Bonsoir petit rêveur. Ce soir, je vais te raconter 4 histoires douces, pleines de magie, de gentillesse et de secrets chuchotés par la lune. Alors installe-toi confortablement et laisse les contes t'endormir tout doucement. Blanche-Neige et le miroir du cœur. Il était une fois, dans un royaume lointain, une reine douce et aimée qui rêvait d'avoir un enfant. Un jour d'hiver, alors qu'elle cousait près d'une fenêtre d'ébène, elle se piqua le doigt. 3 gouttes de sang tombèrent sur la neige, et elle murmura « Je voudrais une fille, avec la peau aussi blanche que la neige, les lèvres rouges comme le sang, et les cheveux noirs comme ce bois. » Peu de temps après, son vœu fut exaucé. Une petite fille naquit, belle comme un rêve, et on l'appela Blanche-Neige. Mais la joie fut de courte durée. La reine mourut, et le roi, accablé, se remaria avec une femme magnifique, mais cruelle. Elle possédait un miroir magique, à qui elle demandait chaque jour « Miroir, miroir, dis-moi, qui est la plus belle du royaume ?» Et tant que le miroir répondait « Vous, Majesté », elle était satisfaite. Mais Blanche-Neige grandissait, belle et pure de cœur. Sa gentillesse brillait comme un rayon de soleil, et bientôt, le miroir dit « C'est Blanche-Neige, la plus belle ». La reine sentit la jalousie la brûler. Elle ordonna à un chasseur d'emmener Blanche-Neige dans la forêt, et de ne pas la laisser revenir. Le chasseur l'emmena loin, mais au moment de lever son couteau, il vit les yeux innocents de la jeune fille. Il baissa la tête. « Fuis, Blanche-Neige, cours et ne reviens jamais au palais. » Elle courut longtemps jusqu'à tomber épuisée devant une maisonnette étrange. Tout était petit, les chaises, les bols, les lits. Elle s'endormit. Au crépuscule, 7 petits hommes rentrèrent chez eux. Ils travaillaient dans la montagne comme mineurs. En voyant Blanche-Neige, ils furent d'abord méfiants, puis attendris. Elle s'éveilla en sursaut, mais leur dit timidement « Je peux rester ici si je vous aide ? Je ferai le ménage, la cuisine, et je ne vous dérangerai pas. » Et elle tint parole. Chaque jour, elle chantait en nettoyant, leur préparait des repas chauds et leur racontait des histoires le soir. Pendant ce temps, la reine consulta de nouveau son miroir. Et il répondit, avec lenteur, Blanche-Neige vit encore dans la forêt. Furieuse, elle décida de se déguiser et de se rendre elle-même à la maisonnette. Elle frappa. Blanche-Neige, naïve et douce, ouvrit. « Une pomme, ma jolie ? Juste une bouchée. » Elle mordit et s'effondra. Des nains la trouvèrent, ils pleurèrent. Ils ne purent se résoudre à l'enterrer. Ils construisirent un cercueil de verre, posé au milieu de la clairière, et veillèrent sur elle chaque jour. Un jour, un jeune prince passa par là. Il s'approcha, vit la jeune fille, et fut ému par sa douceur figée. Il posa la main sur le verre. Elle respire encore dans mon cœur. Et à cet instant, une larme de l'un des nains tomba sur sa main. Blanche-Neige ouvrit les yeux. Elle n'était pas réveillée par l'amour d'un baiser, mais par l'amour de ceux qui l'avaient réellement aimée. Le miroir, désormais seul dans le château vide, murmura pour la dernière fois. La plus belle est celle dont le cœur n'a jamais cherché à l'être. Morale. La bonté attire la lumière, mène dans les ténèbres. Le chat Botté. Il était une fois, dans un village très pauvre, 3 frères. Le plus jeune s'appelait Léon. Lorsque leur père mourut, les 2 aînés prirent les terres et le moulin, et laissèrent à Léon une seule chose, un chat. « Qu'est-ce que je vais faire d'un chat ?» soupira-t-il. Mais le chat, aux yeux brillants d'intelligence, sauta sur un tabouret et dit « Donne-moi une paire de bottes, un sac et un peu de temps. » Étonné, mais curieux, Léon le fit. Le chat chaussa ses bottes, prit le sac et partit vers les champs. Chaque jour, il capturait une perdrix, un lapin, un faisan, et les offrait au roi en disant « De la part du seigneur, le marquis de Carabas. » Le roi, flatté, était impressionné par ce généreux noble inconnu. Un jour, le chat entendit que le roi allait se promener en carrosse au bord de la rivière avec sa fille, la princesse. Il dit à Léon «
Va te baigner. Fais-moi confiance. Léon obéit. Tandis qu'il était dans l'eau, le chat courut vers le carrosse en criant « Au secours! Mon maître, le marquis de Carabas, a été dépouillé par des voleurs pendant qu'il se baignait. » Le roi fit immédiatement arrêter sa procession. On donna à Léon des vêtements neufs, riches et colorés. La princesse rougit en le voyant. Mais le chat n'avait pas fini. Il courut plus loin et demanda à des paysans « Dites au roi que ces terres appartiennent au marquis de Carabas, et je vous protégerai du vrai propriétaire. » Les paysans acceptèrent. Le roi, impressionné, crut que toutes les terres, champs et moulins qu'il traversait étaient à Léon. Enfin, le chat arriva au château d'un ogre redoutable, très riche, très cruel. « On dit que tu peux te transformer en n'importe quoi ? » « Bien sûr, dit l'ogre, et il devint un lion, puis un dragon. « Et en souris ? demanda le chat. L'ogre éclata de rire, puis devint une souris. Miam ! Le chat croqua la souris et ouvrit les portes du château. Quand le roi arriva, il vit un jeune homme élégant, généreux, humble, dans un magnifique domaine. « Ma fille semble charmée, vous êtes le noble que j'attendais. » Mais Léon ne garda rien pour lui seul. Il fit du château un lieu ouvert. Les pauvres y mangeaient, les artistes y jouaient et les enfants y dormaient en sécurité. Le chat, allongé au soleil, sourit. Quand on partage l'intelligence, on transforme les ruses en richesse. Morale. L'intelligence partagée vaut mieux que la force seule. Le vilain petit canard. Il était une fois, au bord d'un étang tranquille entouré de roseaux et de nénuphars, une cane, fière d'avoir pondu 6 beaux œufs. Chaque matin, elle les comptait, impatiente. Mais un 7e œuf, plus gros, plus gris, était resté à l'écart. Elle le regardait avec un peu d'inquiétude. Enfin, les œufs éclatèrent. Plic, ploc. Les canetons jaillirent, jaunes, ronds, joyeux. Puis le dernier œuf, crac, un drôle d'oisillon en sortit. Il était gris, maladroit, bien plus grand que les autres, et n'avait pas la voix chantante de ses frères. Les autres poussins rirent. « Regardez-le, il est affreux. Ce n'est pas un canard, c'est un monstre. » Même la cane troublée dit « Tu es bien étrange, mais je t'ai couvé. Alors tu es mon enfant. » Mais jour après jour, le petit canard était mis à l'écart. On ne jouait pas avec lui. On le bousculait, on le poussait dans la boue. Les poules se moquaient. Le chien ne voulait pas le sentir. Les chats le regardaient de haut. Un jour, il partit, sans bruit, sans colère, juste avec un cœur trop lourd pour rester. Il erra de ferme en ferme, toujours rejeté. Un cochon lui dit « Tu ne sers à rien ». Une vache le renifla, puis s'éloigna. Même une vieille poule lui cria « Tu fais peur aux œufs ». L'hiver arriva, froid, cruel, long. Le vilain petit canard se cacha dans un tronc, grelotta tout l'hiver, seul. Mais le printemps vint, et avec lui, la lumière. Un matin, il vit un lac scintillant. Il s'approcha de l'eau, et vit des cygnes blancs y nager. Il recula, honteux, pensant qu'ils allaient se moquer, comme les autres. Mais l'un d'eux s'approcha. « Viens, tu es des nôtres. » Le petit canard trembla. « Mais je suis affreux !» Le cygne sourit. « Regarde ton reflet. » Il s'approcha de l'eau et vit un cygne magnifique, aux plumes argentées, au cou gracieux, aux yeux profonds. Il pleura. Il n'était pas un vilain petit canard. Il n'avait jamais été un canard. Il était un cygne, qui avait grandi loin des siens. Morale, ce qui te rend différent aujourd'hui, te révélera demain. Le lion et le lièvre. Dans une grande savane, sous un soleil brûlant, vivait un lion redouté de tous. Il régnait en maître. Chaque matin, il rugissait pour rappeler à la forêt que rien ne lui résistait. Un jour, il en eut assez de chasser.
il convoqua tous les animaux et dit « À partir d'aujourd'hui, chaque jour, un d'entre vous viendra ici, et je le mangerai. S'il n'y a personne, je détruirai tout. » La peur s'installa. Le lendemain, la gazelle alla au rocher du lion. Le jour d'après, ce fut le tour du singe, puis le zèbre. Tous tremblaient. Mais le 4e jour, ce fut le tour du lièvre, petit, malin, presque invisible parmi les herbes. Il partit en direction du lion. Mais sur la route, il s'arrêta, grignota une carotte, se roula dans la poussière et prit bien son temps. Le lion, affamé, tapait déjà du pied. Quand le lièvre arriva enfin, le soleil était haut. « Tu es en retard, rugit-il. Majesté, ce n'est pas ma faute. Tu oses me défier? Jamais. Mais sur la route, un autre lion m'a bloqué. Il disait être le roi, lui aussi. Il m'a dit que tu n'étais qu'un faux. » Le lion bondit. « Un autre roi? Montre-moi où. » Le lièvre le mena jusqu'à un vieux puits abandonné. « Regarde dedans, il vit là. » Le lion se pencha et vit son propre reflet. Il crut que le lion du puits le défiait. Il rugit. L'écho rugit. Il sauta dans le puits et ne ressortit jamais. Tous les animaux sortirent de leur cachette, étonnés. Le lièvre sourit et dit « La ruse n'est pas une trahison, c'est la voix des sans-griffes. » Depuis ce jour, la savane reprit vie, et le lièvre, sans muscles, sans rugissement, devint le plus respecté de tous. Morale. La force impressionne, mais l'intelligence protège. Merci d'avoir voyagé avec nous, à travers ces histoires pleines de magie, de ruse et de rêves. Si tu as aimé ces contes, abonne-toi à la chaîne Contes et Morale pour ne jamais manquer le prochain voyage. Ici, chaque histoire fait grandir, chaque nuit devient plus douce. À très bientôt pour de nouveaux contes à écouter. Les yeux fermés. Bonne nuit. Que tes rêves soient aussi beaux que ces histoires.